Kuv thaj teb mab kas no na. No yog koj thaj teb mab kas puas? Yog, cov no puav leej. Los xauj tsob no seb nws zoo li cas yom. Tsob no tsis tau txi. Tsis tau txi os. Koj cov no muaj pes tsawg hab av li cov mab kas na? Tseem tseem kuv ho cuaj hab av. Cuaj hab av los? Es ib lub xyoo no tau muaj yog ib ob puas tsom thiab koj? 10 teev. 10 teev, ub, yog li ko mas tshaj 200 tsom mas. Peb plaub puas tsom los. Peb plaub puas tsom yom. Tiam sis xyoo no kuv xav tias tsis tshua muaj nqis na. Yog, muaj kab mob thiab nws tsis tshua muaj nqis heev lawm. Kab mob ntau lawm tsis tshua muaj nqis. Saum tsob no mas tseem me tsis tau txi, cov tom tej no mas yeej txi ntau yom. Sab tom no txi ntau, sab tim u mas txi ntau. Sab tim hov mas hais li txi ntau. Koj cov mab kas no twb tau ntau no, cov tshuaj yeej ntau tag npaum no heev ntshe kuj ib xyoos no kuj de ob peb zaug ntshe kuj tau ib ob puas tsom thiab puas? Yog 300 tsom no de, 300 tsom tseem tseem cov tshuaj yeej. 300 tsom tseem tseem cov tshuaj yeej xwb yom. Ib xyoos puag tim lub roob puag saum no. Puag saum ko, mus puag tid thiab yom, puag sab tid thiab yom. Lub puag tid los rau puag sab nram hov, los puag nram tej ko. Puag tim no. Los tim ko los rau puag tim no thiab yom, mus puag tim roob tid yom. Puag sab tim lub roob los txog rau tim ntav toj cov kuv nce toj saud tsis yog. Cov nce toj saum cov kuv cog pob kws xwb. Thiab kuv cog zaub pub nyuj xwb. Ho cov mab kas no mas puag tim tej ko los du du. Mus rau puag pem tej no yom. Koj los lam rau puag tom no thiab na. Kuv cog ntau kawg na. Cov no mas, koj mas cog tsawb, tom qab muaj ib tiaj tsawb thiab tiag yog. Kuv lub tsev lub tawm vuas ho na. Lub tawm vuas ho ka. Ua li no mas ib lub xyoo no tsawb thiab uas qhov txhia qhov chaw thiab cov mab kas txiv lwm du lug tab sis kuv muaj cog ntau na. No ib lub xyoo no mas yog tias koj cov tsawb thiab mus rau tej tshuaj yej mus rau uas tej nyuag mab kas no mas huv si mas ntshe tau ib nyuag tim ntau tej thiab yom. Yog hais tias sau tas huv tib si yog hais tias xws li tsis muaj kab mob mas ntshe tau ib tim. Ib tim thiab yom. Tiam sis mas muaj kab mob ntau lawm ntshe tsis tau ib tim lawm, ntshe tau rau xya pua lawm xwb. Tau rau xya pua triệu lawm xwb mas yog. Yog los. Rau xya pua lab mas twb yog ntau thiab lauj. Ib ob lab twb yog xam tau lawm. Yog kom twb yog zoo thiab los. Tiam sis txom txom nyem thiab ua no twb yog yus twb yog xam tau lawm. Nkawd twb yog xam zoo thiab yom. Xyov lub tsheb puas mus dhau ib lub no tau. Li ko mas twb yog zoo thiab lauj. Koj puas xav mus xauj txiv mab kas? Mab kas no txiv mab kas. Cov nram ko kuj txi kawg mas. Cov nram no txi kawg thiab los? Cov nram no txi thiab mas. Mus mas, mus mas, qhov koj puas mus lawm. Cov mus tsuas nyob cov nram no puas txi li. Tej tsob puag nram ub ho txi vas? Txi ko. Kuv sim nrhiav kev los saib yuav mus qhov twg mus thiaj los tau qhov ko no. Puas txi li? Txi ko. Nws txi hais hwv. Vim ntsuab ntsuab xwb.